Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian online order ka·o, Amazon-niko online order ka·miting somoio bostu baksa pete chipu re·bachapaha. Box-on pete chipuba dongchapachim. Iani gimin na·songna anga ia video-o agananggen, video-ko na·song sakantian ba bon·enba niangbo, bano maidake ong·achim uarangko na·song knae ra·angna gita man·gen. Da·o anga na·songna sulsul koborko parakatenga. Ia koborko nigenchim ong·ode ian online order ka·achim Amazon-niko. Amazon-o Xbox-ko order ka·achim sakgni jikma jikse. Xbox-ko bisong order ka·achim. Ua bostude sokbaha, bostu baksa pete chipu mangsaba re·bachapaha. Ia a·sel uan Bangalore-o ong·aha. Jikma jikse order ka·achim bisong Xbox-ko. Ua bostu baksa pete chipuba mangsa re·chapaha. Rasong gnang be·e chipuni chikaonide naljokaniko man·aha inenba niksona gita man·enga. Ia namen simsakna gitaba nanga. An·ching online order ka·oba da·ode indake habi-jabi bosturangsa sokbaia. Beben bostude tiken sokbaa inenba nikna gita man·a, indake ong·genchim ong·oba pete chipu mangsa sokbachim. Haida name kuli nangjagenchim ong·ode haida bisongko chikgenchim aro bisongni gamchatgipa janggirang sina nangao ga·akgenchim. Iarangni bidingo na·songara maidake nikachim, comment section-o comments ka·e donangna gita gualpanabe.